Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa hatete, komemorasaun loron boot Natál ho tinan foun la'o hakmatek, la hanesan ho tinan kotuk. Komisáriu Faustino da Costa hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata partisipa serimónia despedida ba Komandante Munisípiu Dili sesante, no simu Komandante Munisípiu Dili foun, Superintendente Xefe Polísia Natercia Eufrásia Soares Martins, iha Komandu Munisípiu Dili, Kuarta ne'e. Primeiru, agradese, parabéns ba povu tomak. Natál, tinan foun, maske kazu ruma mós, ne'ebé boot. Depois entrada sira ba populasaun sira, ita-boot sira hatene. Tinan ne'e klaru ke imi nota, imi sente la hanesan ke imi simplesmente festeja. La iha prezépiu ne'ebé lakon, iha fogetes ne'ebé la ruma fatin barak. Ne'ebé agradese. Dehan katak, ho prezensa tinan foun, lori ita-nia mentalidade foun ba iha tinan anu polítiku ne'e, para ita konstrui. Nia dehan ho prezensa tinan foun lori mentalidade foun ba anu polítiku ida-ne'e. Nune'e hamutuk konstrui nasaun no rai ne'e bele sai di'ak liután iha pás no dame nia laran. Komandu mós iha esperansa ba feto na'in-rua ne'ebé oras ne'e lidera Munisípiu Dili, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili no mós Komandu Munisípiu Dili, katak Dili ne'e kapitál ne'ebé mak kompleksu. Maibé iha feto ne'ebé mak iha ideia kompleksu atu solusiona problema ne'ebé mak akontese iha rai-laran. Emerenciana Pinto, STL News.